Amin. Jadi mauliate ma, tarlumobi ma di hamuna natuatua nami, natuatua ni hutanta. Boha amang, marpanungkun do hamu di ulaonta? Asa huboto hami. Gabe ma jala horas sian hami songon natuatua ni huta manang dongan sahuta di ulaon acara untuk marsogot. Ba tarsongon dia ma rencana ni hamu hasuhuton, ba tangkas ma paboa hamu tu dongan sahuta, asa iboto dongan sahuta na laho mandongani hamu suhut untuk marsogot. Mauliate. Gabe ma jala horas, tarlumobi ma di hamuna natuatua nami, natuatua ni hutanta. Raja nami, raja ni huta, parjolo hami mangido sangap. Jolo hulehon hami ma jo hata elek nami panolopion tu angka hulahula nami. Boha raja nami, raja ni huta? Na uli amang, na uli. Mauliate ma. Songon i ma boaboa na uli di sungkun ni hamuna natuatua nami, natuatua ni huta. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami Harahap. Raja nami, raja ni hulahula. Tubu di roha nami di laho partuat ni natuatua nami, naeng pasangapon nami hamu raja ni hulahula nami. Mangido ma hami paniroon dohot panolopion sian hamuna hulahula nami Harahap. Songon i ma hata sian hami borumuna Silalahi. Mauliate. Masuk hami hulahulamu marga Harahap, mangidohon tu hamuna, patoti hamu ma sude aha rencana-rencanamuna di hasuhuton marga Silalahi. Molo sian hami hulahula Harahap, asa boi hubege hami dia annon na so pas, boi hutoroi hami. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna marga Harahap, sidok boti ma. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami Harahap. Hupangido hami ma muse paniroon sian hamuna manang panolopion sian hamuna tulang nami Siburian. Gabe ma jala horas, nunga tangkas huida hami di naung dos rohamu na mardongan sahuta. Didok roha amangboru. Gabe tulang. Unang marganjang-ganjang nian didok roha nian amangboru, martahap ma tabaen. Parjolo ma tabuat ma jo goar ni ulaonta. I ma tahap pertama. Mangido panuturion ma annon, baru selanjutna annon, baru pe pandar hamu ma na naeng ulahononta marsogot, sian mulai na mamungka, i ma ulaon parmompoon sahat tu na manutup. Baru tu na mangihut muse annon, baru pe tu na mangampu hamu. Tarsongon i ma didok roha nian amangboru. Gabe ma jala horas tulang, di angka paniroon sian hamuna tulang nami. Suang songon i ma nang di bona tulang nami marga Sinaga, mandapoti na uli ma ate. Suang songon i nang di bona ni ari nami Saragi, tong ma na uli. Jadi mauliate ma di paniroon ni hamuna tulang nami. Tulang, tangkas diboto hamu natuatua nami on, ndang dope titir sude marhasohotan ianakhonna. Jadi na boi hupatupa hami tulang, raja nami, raja ni hulahula, ulaon ni dainang on marsogot ulaon sarimatua ma. Songon i ma goar ni ulaonta marsogot di tiur ni ari. I ma pangidoan nami tu tulang. Ala ndang dope singkop ianakhon nami marhasohotan ulaon i sarimatua ma. Songon i ma tulang goar ni ulaonta. Gabe jala horas amangboru. Didok roha, molo dung dos roha, i ma sada ni rohamuna keluarga besar Silalahi, mangido na naeng ulaonta marsogot goar ni ulaon, i ma sarimatua. Pandar hamu ma, pangido hamu panirion tu raja ni dongan sahuta, ba dope annon tu angka horong ni hulahula. Tarsongon i do didok roha ni amangboru. Oh, i do. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni huta nami. Na laho siulahononta marsogot, amang raja. Ala songon on dope partingkian di hami, ndang dope singkop sude anggo ianakhon nami marhasohotan. Ulaonta marsogot ulaon sarimatua ma. Songon i ma dipandar hami tu hamuna natuatua nami, natuatua ni huta. Mauliate ma. Gabe amang. Songon hami sian dongan sahuta, sipanolopi na uli na denggan do hami. Songon dia ma rencana ni adatmuna marsogot, ba denggan ma patota hamuna tu dongan sahuta, tu hulahulamuna saluhutna, boti ma. Mauliate ma di raja ni huta. Songon on ma di konsep nami sian hami bona hasuhuton. Marsogot di jam 10 tepat. Mompo ma natuatua nami on tu jabujabu na so pinungka ni tanganna. Laos dipangido hami tu pangula ni huria asa dibuka nasida ma ulaonta i di parmompoon i. Na paduahon, sahat ma muse tu hulahula nami marga Harahap, laos disi ma nasida mambaen adat songon saput di dainang on. Laos muse patoluhon, laos disi ma hupangido hami tu hamuna tulang nami Siburian laho mangampehon tujung ni damang on. I ma di ulaonta jam 10. Dung simpul i maracara keluarga ma jolo hami. Dung sae acara keluarga, maralaman ma dainang on baenon nami, laos disi ma jahaon nami songon riwayat hidup ni dainang on. Songon i ma di acara jam 10. Dung i mardalan ma adatta. Dung maralaman tu hamuna parjolo hulahula nami Harahap. Songon pasahathon angka hata na uli, hata pinghuburan tu hami angka anakkonmuna. Songon i ma nang tu hamuna tulang nami Siburian dohot bona tulang nami Sinaga, bona ni, Pas dia, Bang. Bona ni Ari Saragi na huma. Oh, bona ni Ari Saragi. Saragi. Jadi i ma di acara umum molo dung dapot di jam 1 tepat, marsipanganon ma hita. Molo tung adong dope annon angka horong ni hulahula na so tarjou, boi pe tauduti dung simpul di parmanganonta. Baru muse mangido hami tu hamuna, raja nami, raja ni hulahula nami Harahap, songon i ma nang tulang nami Siburian. Ala songon i dope tulang dihapogoson di hami. Molo tung pe ipasahat hami marsogot di tonga ni alaman, songon sikap ni napuran tiar nami, buka hombung ni dainang on, ba i ma di rencana nami, hami sian gellengmuna marga Silalahi, ba las ma roha ni raja i. I ma pangidoan nami tu hamuna raja ni hulahula nami. Dung simpul i muse, sahat ma huria. Molo dung sahat tu huria, nunga be selesai ulaonta. Raja nami, molo adong dope na hurang na so tarhuboto hami, alai molo sipatupaon ni hami pargellengonmuna songon di partua ni dainang on, ba baenon raja nami, molo tung pe ndang marparjambaran marsogot, tarlumobi i tulang nami Siburian, ba las ma roha ni tulang i. Songon i ma di pangidoan nami sian hami pargellengonmuna marga Silalahi. Mauliate ma, tarlumobi ma di hamuna natuatua ni huta, asa hupangido hami ma di angka panilaion, panuturion sian hamu. Songon i ma sahat ni hata. Mauliate ma. Gabe. Sian hami dongan sahuta, ingkon tota hamu ma, nga songon i. Songon dia ma rencana ni angka ulos, na maraha, songon i, ingkon patota hamu ma. Mangido ma hami dohot hormat sian elek unduk ni roha nami tu hamuna hulahula nami Harahap. Mauliate ma amangboru. Jadi nangkiningan nunga dipatoti hamu. Biasa do i, adong do na hurang, adong do na lobi. Amangboru, marhite boaboamuna di angka pinompar ni namboru nami, adong dope na so marhasohotan. Jala dipangido hamu ulaonta marsogot na naeng siulahononmuna, ulaon sarimatua. Molo sian hami hulahulamuna marga Harahap, ba songon dia konsep na sian hamuna pargellengon nami marga Silalahi, boha baenon, i do nasib nami. Ba sitolopi na uli ma hami disi, di taringot ulaonta marsogot, ulaon sarimatua. Taringot tu parjambaran, didok amangboru nangkiningan, ndang adong parjambaran. Hugogo hami do nian martangiang arian dohot borngin, asa boi nian denggan angka ulaon di angka pargellengon nami marga Silalahi. Alai i ma haroa tingkina. Mardomu muse dapot roha ma i amangboru di situasi nuaeng on, apalagi di komplek. Ya, maklum do hami sihulahulamuna marga Harahap. Alai amangboru, ndang na gabe andor sipaihuihuton on tu joloan ni ari on. Ndang na gabe sipaihuihuton. Alai manalum do hami hulahulamuna marga Harahap. Udut ni muse. Ndang pola tangkok hami hulahulamuna marga Harahap dohot tulangmuna, i ma ampara nami saling-saling tutur marga Siburian. Olo, tulang. Mamereng tu tingki. Molo hami angka hulahulamuna, hulala, satolop do hami dohot Siburian tulangmuna. Ba songon dia konsep na uli dibaen hamuna di partuat ni namboru nami manang iboto nami, sitolopi na uli do hami. Alai songon nangkiningan parjambaran i, ndang na gabe andor sipaihuihuton i amangboru da. Huboto hami do amangboru nami, siboto adat dohot siboto uhum. Anak ni raja jala pahompu ni na mora. Anggiat ma hu joloan ni ari on di ulaonta marsogot, sai lam dapot angka na niluluan, jumpang na nijalahan di hamu amangboru nami saluhutna. Asa lam boi sangap hami baenonmuna hulahulamuna marga Harahap dohot tulangmuna ro di hulahulamuna na marhahamaranggi dohot di hulahulamuna naposo. Adong dope sasahali patorangkon. Songon tu dia do taruhononta namboru nami manang iboto nami tu inganan parsatongkinan i. Adong dope na tinggal. Jala jam piga pasahatonmuna nangkin manang na do na hurang mambege? Jam piga pasahatonmuna tu pangula ni huria? Asa iboto pangula ni huria haradeon ni nasida. Songon i ma jo na boi hutanggapi nangkiningan. Masalah di parjambaran, sitolopi na uli na denggan ma hami, di masalah ulos pe na naeng sipasahaton nami, ba. Boha baenon amangboru? Nian toho do i di paradaton i, ingkon manorda do hami, alai ma partingkian i, tung pe ndang boi titir hulosi hami angka bere nami saluhutna. Sai dapot ma ulaon na denggan tu joloan ni ari on. Di angka na so marhasohotan boi tibu dapot sinongkap ni tondina. I ma songon panorobian sian hami hulahula Harahap, sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami marga Harahap. Gabe ma jala horas taringot adat na naeng sipatupaon nami, nunga las roha nami disi amangboru. Tung songon dia pe na boi tarpatupa hami, huboto hami do bilangan ni angka bere nami. Pos rohamuna, pasahaton nami ma i marsogot i amangboru. Alai na gabe tanda tanya songon nangkiningan na nisungkun ni anggi parhundul nami Raja Harahap taringot di parjambaran. Au pe amang, sisungkun-sungkun do roha hita halak Batak. Aha pe ulaon ni Batak sai mardalan do angka jambar. Dia do na mambaen ninna roha amang. Na situasi lingkungan do na songon dia do ninna rohangku do, ndang dapot rohangku, alai molo dung dos rohamu, hamu pamoruon nami Raja Silalahi, uli di hamu denggan di hami, manolopi na uli do hami sian tulangmuna, manghorasi do hami. Gabe ma jala horas amangboru. Mauliate ma tulang di angka panuturion tu hami gellengmu. Sai giot ma asi roha ni Tuhan, sai ganjang ma umur di hamu tulang nami, asa adong mangajar-ajari hami di sude i tulang, ndang na pala ala ni situasi lingkungan, ala kebetulan di hulahula nami Harahap Muslim do nasida. Jadi ala pas ma muse tu tingki on masa ni puasa ma. Jadi ala lingkungan tong pe termasuk lobi satonga Muslim. I do tulang, ndang na ala ni, ndang tus nami. Gabe ma amangboru, gabe. Mauliate ma.